saya tidak tahu YB dia siapalah. Tapi yang menghairankan di sini ada banyak kawasan, tidak terkira berapa banyak kawasan yang banyak four wheel lah. Di depan saya ni four wheel Hilux single cab dengan double cab, ni sama juga Hilux single cab double cab. Oke, selamat pagi. Jadi hari ini perjalanan saya pergi ke Tawau, tapi hari ini saya ikut jalan Sapinango lah di Pitas tuh. Jadi sekarang punya video ini saya record daripada simpang antara Bongkol dengan Kanibungan. Jadi sekarang nih on the way ke Kanibungan lah, Kanibungan Pitas. Jadi hari ini saya ikut jalan Paitan. Saya mau review, saya mau rakam apa keadaan jalan di sana lah. Tapi ini first time saya ikut jalan Paitan lah kalau pergi Tawau. Dulu saya pernah sampai di sini, tapi sampai di Pitas lah. Di Pitas, Pitas sampai di Paitan saja. Saya tidak tembus di roundabout Sapinango dekat Teluk Pintu. Jadi hari ini saya mau record. Jadi kamu yang first time tengok saya punya channel, minta bantu kamu untuk subscribe lah saya punya channel supaya saya lagi semangat lah untuk buat video untuk kamu. Jadi jom kita tengok video ini sampai habis, oke? Oke, halo guys. Oke, jadi hari ini kita punya video. Saya punya vlog hari ini daripada Pitas menuju ke Bulatan Sapinango lah. Jadi perjalanan ini lebih kurang 3 jam dengan jarak lebih kurang 200 km. Jadi saya ikut jalan di sini. Ini jalan Paitan, jalan Paitan menuju ke Sapinango. Area ini semua Paitan nih di sini. Oke, dan di sebelah kiri Ranau lah, Ranau, dan ada Gunung Kinabalu. Di sebelah kanan ini Beluran dengan ada Sandakan lah di sini di bawah. Dan jalan ini jarang orang cover. Jadi hari ini saya buat vlog untuk kita tengok lah macam mana keadaan jalan di sana, sama ada dia cantik kah, oke kah, tidak oke kah. Dan kita mau tengok dia punya pemandangan macam mana, view dia macam mana, cantik kah tidak cantik. Oke, jadi jom tengok video ini. Oke, jadi jalan di Kanibungan nih, simpang dia, timbal simpang nih masih oke lah, masih cantik. Dulu saya pernah pergi sini, memang jalan nih memang macam ni saja, dua halak lah kan, satu pergi sana satu pergi sini. Jadi yang awal-awal nih adalah rosak tapi tidak banyak. Tidak tahu kalau di Paitan sekarang macam mana. Jadi sekarang kita berada di area Rukom. Jalan dia di sini banyak yang rosak lah, banyak yang berlubang macam ni dalam nih. Ini kalau lori pun boleh sangkut tuh tadi tuh. Jadi di area sini jalan dia memang banyak rosak lah. Dulu saya pergi sini, area ini oke lagi lah, tidak banyak macam sekarang. Mungkin dia baru di repair, saya pun tidak tahu lah. Dan area sini di Rukom, di sini ada apa nama, pencawang, tapi lain. Kalau di G macam saya ini tiada lah. Dia ada lain, tapi untuk line internet punya dia tidak dapat. Dia lain biasa saja lah. Mungkin kalau buat panggilan oke, tapi kalau untuk internet memang tidak dapat lah. Oke, jadi kalau memandu di sini kena hati-hati, sebab jalan dia ni macam di tepi-tepi ni ada lubang. Banyak lubang yang belum ditampal. Dia ada kawasan yang oke, ada kawasan yang tidak oke. Jadi sekarang ini di kawasan jalan yang oke. Kalau oke cantik, memang dia cantik. Tapi kalau jumpa yang berlubang macam ni di tengah, ini bahayalah. Tiba-tiba ada lubang. Kalau masuk layar memang boleh
boleh rosak juga lah. Oke. Dan di sini biasanya kalau kita jalan kan, kita biasanya akan jumpa lori yang angkat sawit. Mungkin dia orang antar sawit di Sandakan nih. Nah, macam ni nah. Ini jalan nih terus nih. Kena hati-hati. Oke. Kalau sampai time cantik, cantik, memang cantik. Oke, jadi sekarang kita dekat dengan kawasan persimpangan. Kalau jalan depan nih dia pergi Kanibongan nih. Kalau lurus tadi lah. Kalau pergi sini Jalan Sapinango. Oke. Dia kena pergi kanan. Kalau di bawah tadi tuh pergi Kanibongan lah. Jadi sini mau hati-hati sedikit, nanti kalau silap jalan sampai ke tempat lain. Oke, jadi sekarang kita sampai di kawasan yang first, yang agak teruk juga lah. Dia oke juga, cuma dia gravel. Dia jalan di, dia punya aspal, jadi dia orang buka apa. Jadi sekarang gravel lah. Tapi oke, sebab dia tidak ada lubang, cuma dia gravel saja. Kalau yang di belakang-belakang tadi itu, di sana teruk. Macam yang ini kan lagi dalam dari yang ini, lubang dia. Nah, di sini kira oke lagi. Tidak tahulah kalau di depan, mungkin dia punya lubang lagi dalam ini. Nah, ini tiba-tiba ada lubang, bahaya. Dan kebanyakan jalan di sini kan, kawasan nih dia rata saja. Tidak tahu kalau selepas Paitan yang itu nanti mau tengok lah. Tapi sebelum Paitan nih dia punya jalan jarang lah, yang bukan jarang, kebanyakan dia rata. Kalau dia ada bukit pun, bukit dia tidak tinggi, dia biasa-biasa lah. Jadi kalau bawa kereta di sini jangan risau, kereta kecil pun boleh naik. Cuma selepas dia Paitan tuh, sana Bukit Ular tuh saya belum pernah. Jadi hari ini mau tengok lah macam mana dia punya bukit. Harap-harap oke lah. Sebab ini first time saya. Jadi ini kawasan yang rosak lagi. Kena hati-hati. Kalau di sini saya tengok sebelah malam nih dia sunyi nih. Sekarang yang ini jembatan di Sungai Kedayan. Kiri kanan dia ini memang banyak jalan yang panjang lah, kawasan yang sunyi. Jadi kalau bukan orang sini mau hati-hatilah, sebab kita tidak tahu, mungkin ada binatang liar kah, apakah kan. Oke, jadi ini selepas simpang ke Kampung Kanibongan ini, yang simpang tadi tuh. Jadi yang ini aspal ya. Tadi pun ada beberapa kawasan yang kita sudah limpas. Dia punya jalan kan memang gravel, memang tidak boleh laju. Tidak tahu di depan mungkin ada lagi lah. Yang ini macam di tepi ini dia jalan rosak. Jadi sekarang saya mengekori kereta apa nih, D-Max Pink. Yang ini dari Pitas tadi. Jadi dia kereta yang besar pun dia tidak boleh laju. Nah dia. Di depan nih dia gravel lagi. Dia orang terus buka lah. Mungkin dia orang mau repair ini. Sebab ada jalan di area Rukom tuh, dia punya jalan baru siap ditampal. Bukan tampal, dia diturap semula lah, ada orang aspal balik. Memang banyak pula jalan begini.
Oke, jadi kalau dikira-kira tadi saya rasa memang lebih 10 sudah kawasan yang gravel nih. Jalan yang putus daripada aspal. Sekarang nih hutan simpan Paitan. Kawasan hutan simpan Paitan. Jadi sebenarnya jalan ni jalan utama, tapi dia punya jalan ni tidak di-maintain dengan baik lah. Aspal dia banyak yang terputus. Nah, ini kalau dari Kota Marudu, dari Pitas, dari Kudat ke Sandakan, dia sebenarnya dia shortcut, tapi oleh sebab dia punya jalan nih, keadaan jalan dia yang macam ni, memang dia satu shortcut yang lambat lah, slow. Kita tidak boleh bawa kereta dengan laju. Sekarang ni kelajuan 20 saja. Jadi kalau mau cepat memang susah lah. Kalau macam kereta besar 4 wheel boleh. Tapi yang di depan ni dia 4 wheel, tapi dia lowered. Jadi macam mana mau laju, lebih kurang saja tinggi kami ni. Cuma dia 4 wheel lah, besar, dia punya tayar pun besar. Tayar lebar. Jadi dia punya impact pun mungkin kurang lah. Cuma kalau ada lubang ni memang kena ni dia punya dada. Ni macam Hilux. Oh, dia bukan D-Max, macam Hilux. Hilux. Ini lagi jalan gravel. Jalan gravel ni panjang. Kawasan hutan simpan Paitan. Yang ini gravel yang paling panjang lah setakat ni. Tapi nasib baik dia punya gravel ni dia tiada lubang yang dalam. Kalau ada lubang dalam memang sadis juga lah tempat ni. Mungkin kalau hujan dia banyak lopak ni. Jadi di depan kalau kamu nampak yang inilah dia lori yang angkat sawit. Di depan ni ada lagi lori angkat sawit. Kau tengok dia punya bucket belakang tu. Ini kalau dia gerak dari Pitas ni memang penuh dengan sawit. Tapi yang ini sebab dia balik ke Pitas, jadi biasanya dia akan kosong lah. Sebab buat tandan sawit tu diantar ke Sandakan. Saya dengar-dengar macam tu, diantar ke Sandakan. Sawit-sawit dari Kudat diantar ke Sandakan lah. Sebab kilang ada di sana. Oke guys, jadi yang ini gravel lagi. Tidak terkira berapa banyak kawasan yang jalan gravel ni. Ini kawasan hutan simpan Paitan, okey. Kawasan ni saya tidak tahu YB dia siapalah. Jadi harap-harap kalau macam YB ni nampak, minta tolong bisik-bisik lah dekat kita punya Menteri JKR lah. Sebab jalan ni memang teruk. Kalau macam kita mau cepat ke, ataupun kita punya perjalanan ke Sandakan, ke Beluran daripada Pitas, inilah yang paling dekat. Tapi dengan keadaan jalan yang macam ni, dia menyusahkan jugalah. Kita tidak boleh laju. Lagi-lagi kereta kecil macam ni. Jalan dia ni dia bukan baru rosak. Dia kalau saya tengok ni, saya rasa ada dalam 3 ke 5 tahun ni dia sudah rosak. Mungkin lebih 10 tahun ataupun 10 tahun ni. Lebih kurang 10 tahun sudah dia rosak. Dan kalau kita tengok jalan ni, keadaan dia ni memang lama lah, bukan yang baru rosak punya. Kalau baru rosak kita boleh tahu, kita boleh nampak
sudah tumbuh macam ini, panjang nih. Memang lama sudahlah tidak di repair. Ini kalau diorang repair, dibuat aspal cantik-cantik. Di sini saya rasa tanah mendap pun kurang, sebab dia kawasan dia ini, saya tengok tanah ini memang keras ini. Kawasan yang berbatu. Adalah certain tempat yang kawasan dia lembut. Tapi kalau tengok aspal nih, aspal dia ini dia bukan mendap, dia nipis kan. Jadi bila lori kelapa sawit itu limpas, ataupun kendaraan yang berat lah, lama-lama dia akan rusak juga. Jadi sebab itu kena maintain. Ini memang sudah lama rusak itu. Sebab sini saya pergi 2016 jalan dia ni memang begini sudah, lebih kurang 6 tahun sudah. Jadi memang tiada maintenance lah. Saya tidak tahu sama ada kawasan ni memang dibiarkan ataupun memang tiada peruntukan untuk repair, ataupun ada peruntukan tapi kontraktor yang bertanggung jawab tu mungkin dia klaim tempat lain ataupun macam mana, kita tidak tahu lah. Jadi harap-harap yang ini dibaikilah. Memang teruk yang ini, kawasan ini banyak lubang, ini gravel yang banyak lubang. Sepatutnya kalau macam jalan ini cantik kan, 60 lebih kurang 65 km dari Pitas, kurang dari sejam. Tapi ini lebih sejam sudah nih di atas jalan. Ini kalau jalan malam memang perlu dielakkan lah. Lagi-lagi kalau di kereta satu orang saja, memang elakkan ikut jalan ini. Kecuali kalau kamu jalan pagi, ikut jalan nih, oke. Oke, jadi ada satu kawasan nih, selepas gravel dia ada jalan yang tengah di repair, dia orang aspal balik. Tapi yang menghairankan di sini, ada banyak kawasan gravel yang panjang tuh, yang di aspal balik pendek saja. Dalam ada 500 meter, ada 1 km yang di aspal. Tempat-tempat yang tertentu dia bukan repair untuk sepanjang jalan ini. Yang itu memang hairan, adakah yang itu saja dapat peruntukan ataupun untuk repair itu yang itu saja yang lulus, kawasan itu saja yang lulus. Macam ini diorang tengah repair nih, ini garisan semua tiada, memang tengah repair lah. Yang ini harap-harap diorang bikin nih di depan kawasan yang gravel. Tapi kalau diorang bikin untuk certain kawasan saja, memang tidak bagus lah. Harap-harap dia repair ini sepanjang jalan. Rupanya ada repair di sini lepas gravel nih. Tapi tidak apa, nanti kita tengok. Nanti kita tengok balik sama ada dia sudah repair ataupun belum. Yang ini saya rasa gravel yang dorang repair nih di sini. Oke, jadi jalan Paitan ni memang sunyi. Memang panjang kawasan jalan dia yang sunyi. Sebab kiri kanan dia ni hutan simpan. Jadi kalau malam tidak disarankan untuk jalan satu orang lah. At least kalau ada kawan oke juga. Kalau macam ada apa-apa masalah pun senang ada kawan. Ini memang sunyi ni. Kiri kanan tiada kawasan perumahan,
Tiada ladang-ladang orang pun tiada. Saya tidak tahu dia punya hutan simpan ni sepanjang jalan ni sampai mana. Tapi memang betul-betul sunyi. Kereta pun jaranglah saya jumpa kereta. Depan belakang ni saya tidak nampak kereta. Mungkin depan lagi lah ada. Yang ini kita sudah sampai di kawasan yang okey, jalan yang cantik. Tadi kawasan yang gravel tu memang panjang, banyak. Tapi lepas tu saya nampak ada orang repair jalan. Harap-harap yang repair dia sampai di kawasan yang gravel tu lah. Harap-harap orang repair di situ. Sebab jalan tu memang sudah teruk. Di sini ada kawasan ini ladang orang itu. Yang ini tidak tahu kawasan apa. Mungkin ini kawasan Paitan, tapi tidak tahu kampung apalah. Ini memang cantik. Kawasan ini cantik. Tadi saya ada cek map. Yang ini di kawasan Golong. Kawasan ni ada line lah, line DG 4G Plus. Tadi saya ada nampak satu pencawang. Harap-harap yang itu pencawang untuk semua telco lah. Tapi untuk DG tiada masalah, dia 4G Plus. Dan saya tengok map, dia lebih kurang 15 minit lah ke Shell. 15 minit ke Shell Paitan. Jadi kawasan ni memang sudah okey lah. Ada kampung-kampung, ada rumah orang. Dan tadi saya ada nampak juga orang buat rumah. Jadi maknanya di sini memang sudah masuk kawasan perkampungan. Lebih kurang 10 km lagi dari Shell ataupun di Paitan ni, di Pekandia. Jadi sini santai lah, untuk pemanduan yang santai memang okey. Sini kawasan jalan ini, dia punya keadaan jalan sudah okey, rata, okey lah. Di depan ni lori sawit ini. Yang ini tidak tahu lori sawit dari Kudat ke, KM ke, ataupun dari Pitas. Kalau kamu nampak, dia punya buah sawit tu sampai di atas. Ini mungkin pusat pengumpulan di sana lah. Oh, hati-hati kalau macam ada buah sawit yang di atas. Kalau naik bukit, risau nanti kalau dia punya buah tu terjatuh. Jadi mau jauh sikit lah. Oke guys, jadi sini kita tengok di sebelah kiri ada orang potong rumput. Jadi oke lah, sini tidak sunyi. Tadi di sebelah kanan pun ada juga orang potong rumput. Jadi yang ini dekat-dekat dengan Pekan Paitan, jadi memang tidak risau lah. Kalau macam ada apa-apa masalah pun, kawasan ni ada line. Jadi kalau kita perlu bantuan, at least kita boleh call orang. Kalau kawasan yang tiada line tu memang agak sukar sikit lah. Kena jalan kaki cari line untuk minta bantuan. Oke, jadi yang ini ada sungai. Yang ini tidak tahu ini sungai apa ini. Ada jembatan panjang, sungai dia ni pun panjang juga. Jom kita tengok nama sungai dia. Okey, tadi nama sungai dia Sungai Tangkarason. Jadi yang ini area Tangkarason lah. Jadi saya punya subscriber ni adakah yang dari Tangkarason? Kalau ada, cuba kamu like. Cuba like, cuba komen, cuba share saya punya video lah. Jom kita berkenalan. Komen di bawah, oke? Oke, jadi sekarang dekat dengan Shell Paitan. Jadi isi minyak dulu lah.
Shell dia ini memang dari jauh lagi memang kita sudah nampak dia. Jadi kita boleh masuk di sini untuk isi minyak. Ya, ini ada lori panjang. Ini diangkat sawit lagi nih kalau tidak salah saya lah. Oke, jadi kita isi minyak di sini. Harap-harap di sana tuh ada petrol lah. Oke, sini. Nah, ini ada kedai juga di depan tuh. Ini Shell. Oke, jadi ini dia Aini Cafe. Yang ini bersebelahan dengan Shell di Paitan. Kalau kita nampak di sini memang banyak 4 wheel lah. Di depan saya ini 4 wheel Hilux, single cab dengan double cab. Nih sama juga Hilux, single cab, double cab. Yang ini Hilux double cab. Yang itu ada satu beza lah. Depan tuh ada Hilux lagi. Oke, Ranger. Yang itu Ranger. Jadi memang senang jumpa lah di sini kalau 4 wheel. Yang ini harga minyak petrol Rp2.05, diesel Rp2.15. Oke. Nah, ini saya punya bunga lah. Ini saya punya kawan nih. Hunza Valley Sendirian Berhad. Oke, jadi yang di sebelah kiri saya tadi itu supermarket lah. Supermarket saya rasa yang ini yang Pakistan punya nih. Di sebelah ini ada Go Green Mini Market. Hari itu saya singgah yang di sana tuh Pakistan yang jaga. Jadi di sini Pakistan ada, India pun ada juga lah yang berniaga di sini. Diorang punya supermarket besar. Mungkin saya dengan orang tempatan lah, yang itu saya kurang pasti macam mana. Kena tanya orang sini. Oke, jadi ini apa nih? Accident kah? Oh, accident jatuh. Oke, jadi di sini ada satu lencongan. Yang ini mungkin sebabkan runtuh baik. Nah, tuh dia punya jalan asal nih runtuh. Jadi dorong buat satu lencongan lah. Jadi jalan dia memang berbatu, rubber. Belum siap lah. Harap-harap lepas siap jambatan tuh oke lah di sini. Nah, ini banyak 4 wheel. Ini kereta angkat sawit. Oh, penuh belakang dia. Oke, jadi kena tunggu dorong lepas dulu baru kita naik. Berbatu yang sebelah kanan kita nih, dia macam gunung batu ini. Jadi jalan asal dia yang di sana dia runtuh. Tidak tahu bila dia runtuh. Oke, ada papan tanda. Oke lah, dorang sudah repair, tengah repair. Oke, di depan ini pun ada tanah runtuh. Sini mungkin kawasan tinggi bani, kawasan lereng bukit. Sebab saya tengok di sebelah kiri ini dia curam, dia ada cerun bukit. Oke, ini simpang ke Paitan, Pekanbaru Paitan. Oke, jadi selepas Shell Paitan, di kawasan Pekan Paitan, jalan dia ni rata, oke. Cuma ada beberapa tempat yang rusak lah, jalan berlubang. Tapi so far yang ini oke lah, kita boleh pecut lah di sini.
cuma macam tadi ada lubang. Jadi kena hati-hati juga lah. Sebab kena tengok lubang-lubang ni dia tidak menentu, tiba-tiba ada lubang, kadang di tengah, kadang di tepi, macam ini. Oke, yang ini apa nih? Masuk ke ladang. Oke, THP, Tabung Haji Plantation kot, mungkin. Oke, jadi jalan dia oke lah di sini. Harap-harap sepanjang jalan ni oke sajalah begini sampai di Kinabatangan. Yang ini sebelum kawasan Bukit Ular lah. Sebab Bukit Ular saya tidak pasti sebelah mana. Sebab yang ini first time juga lah saya pergi. Oke, yang ini area Binsulung, Sugut. Oke. Jadi di sini ada rumah-rumah orang lah. Sini banyak rumah. Ini ada kelapa sawit, gereja PCS pun ada. Tadi ada gereja Katolik. Oke. Yang ini selepas daripada tu Pekan Paitan lah. Jadi itu Kampung Puron Menuntut. Yang ini saya kurang pasti ni sama ada masih dalam kawasan Paitan ataupun kawasan mana. Tapi yang ini selepas daripada tu Pekan Paitan lah. Oke. Selamat jalan Kampung Binsulung, Sugut. Oke, ini kawasan Kampung Binsulung. Jadi selepas ini bukan lagi lah kawasannya. Oke, yang ini area Kampung Sukang, Sugut lah. Tapi yang ini apa nih? Sri Kamusan Division. Ini tidak tahu dia kuari ke apa. Kalau saya tengok di sebelah ni dia macam kuari. Dia ada mesin, lepas tu ada gunung batu di sana. Tidak tahu lah sebab di sebelah kiri ini ada ladang sawit. Di depan ni pun ada ladang sawit. Ini banyak kelapa sawit lah. Tadi saya ingatkan Bukit Ular, tapi saya rasa itu bukan Bukit Ular lah. Sebab yang itu tidak tinggi, dia punya seleko pun tidak banyak. Kedai saji dekat area sini, saya rasa ini belum Bukit Ular. Sana ada Tasik. Oke. Di depan ni ada lori, ini mesti mau potong nih. Fortuna Pom, Sugut. Oke, inilah kawasannya. Oke. Oke, jadi sekarang kita mendaki bukit. Saya rasa inilah dia Bukit Ular. Tidak tahu lah kalau di depan tuh ada bukit lagi. Tapi tadi memang dia bengkok lah. Mungkin inilah dia Bukit Ular nih. Di sini dia tiada signboard. Jadi kalau yang first time tidak pernah tahu kawasan di mana Bukit Ular, memang tidak tahu lah. Saya rasa yang inilah Bukit Ular. Tapi tidak apa, nanti kita tengok. Kalau di depan tuh ada lagi yang lain, bukit yang apa?
bukit dia tinggi dan bengkok. Nanti kita tengok. Kalau tiada, inilah dia Bukit Ular. Ada jalan rosak ini. Oke, jadi ini saya rekam sebab dia punya kayu di sebelah kiri ini cantik. Tadi saya ada nampak signboard Kampung Dampiriton, Sugut kalau tidak silap. Oke, inilah dia kampung di kawasan Paitan nih, area Paitan. Nampak macam kawasan yang terpencil lah, sebab kawasan ni tidak banyak kereta. Jadi kita rasa macam yang betul-betul pedalaman lah. Tapi bagi orang yang di sini, saya rasa orang tidak rasa juga sangat pedalaman, sebab orang biasa duduk di sini kan, stay sini. Tapi bagi kita yang baru masuk tengok di sini, memang rasa asing lah kawasan ini. Penduduk dia kurang, kereta pun kurang. Jadi memang tidak ramai lah orang kita nampak kiri kanan, kecuali kawasan perumahan lah. Macam yang ini. Yang ini tidak tahu ini kampung apa ni. Okey, kita tengok ada signboard Jalan Lingkabau, Manonot, Teli Dusun. Okey. Ini macam ada maju sikit. Sini macam ada lain ni. Tadi 4G Plus. Okey, ini dia Sungai Sugut. Okey. Ini kalau tidak silap saya ini boleh sampai ke terusan Sugut. Inilah dia Sungai Sugut. Okey. Dia sampai di Buluran tu. Kalau yang itulah Sungai Sugut tu. Okey, jadi kawasan jalan yang cantik ni selepas Pekan Paitan lah. Memang ada juga yang rosak, tapi di sini kalau orang kata kira dari segi peratusan, di sini peratusan tinggi jalan yang cantik selepas Pekan Paitan kalau dari Pitas. Yang rosak tu yang saya nampak lah setakat ni sebelum tu Pekan Paitan, sana banyak gerabut. Di sini ada lagi bukit, tidak tahulah ini Bukit Ular ke apa. Sebab saya pun tidak tahu mana satu Bukit Ular ni. Saya main agak saja. Kalau nampak macam bukit dia bengkok-bengkok, saya rasa dialah Bukit Ular. Yang tadi pun bengkok-bengkok, tapi dia tidak panjang. Yang ini tidak tahu berapa panjang dia punya bengkok ni. Kita tengok dulu lah macam mana. Mungkin dialah ni Bukit Ular, sebab tiada signboard, susah mau tengok. Oh, mungkin dialah Bukit Ular. Tengok depan tu signboard dia. Papan tanda dia tu memang bengkok lah. Dia lah ini banyak kereta pelan. Tuh kereta semua slow. Mungkin di depan tu ada lori. Jalan dia pun tidak rata. Kalau mau laju pun susah ini kalau begini. Oh, patutlah ada lori kontainer. Dia lah ni Bukit Ular. Di depan saya ni ada dua Azia, ada satu depan tu apa Fortuner kalau tidak silap. Di depan tu lagi ada lori kontainer.
Oke, kita buka cermin sedikit. Oke, kita off blower, kita off aircon. Memang dia lah ini, begitu ular nih. Oke, jadi kalau mau drive di sini kena hati-hati juga lah. Kalau mau laju pun tidak boleh laju. Jalan dia tidak rata, lagi-lagi kalau kena time ada lori kontainer. Jadi beginilah. Tapi tidak apa, supaya kita ada kawan, oke? Oke, di belakang saya satu mobil biru. Jadi saya kena pegang phone saya lah, sebab tadi saya punya telepon ni dia overheat. Oke, jadi kena istirahat lah. Sebab tadi tempat saya letak phone ni dia kena panas, jadi panas lah. Oh bahaya guys, dia ada lori terbalik. Oke, ada lori terbalik nih, bahaya dia tuh. Patutlah ada daun-daun kayu. Lori itu terbalik, tidak tahu pukul berapa lagi dia terbalik. Oke, yang ini dia punya view cantik, jadi saya ambil lah. Cantik dia punya view. Ini sambungan kepada video yang tadi tuh, view yang cantik. Ini bukit dia panjang, dia tidak juga curam, cuma dia panjang. Tapi oke lah, sebab dia jalan dia banyak seleko, jadi kita boleh ambil power lah sana. Panjang dia punya bukit ni, panjang. Oke, dan dia punya view panorama di sini cantik. Saya rasa kalau turun bukit daripada arah Sandakan nih cantik ini. Saya tengok dari bawah tadi, di sebelah kanan tuh hutan simpan lah, hutan tebal. Oke. Oke, jadi sekarang ini menuruni bukit, selepas bukit yang cantik tadi tuh saya bagi tahu dalam video tadi. Jadi yang ini bukit dia nih, turun bukit memang banyak seleko. Saya tidak tahu sama ada ini dia bukit ular kah macam mana. Tapi ini antara bukit yang paling panjang setakat ini, paling panjang, bingkang-bingkok, sama naik dan turun lah. Tadi kita turun, sekarang dia naik lagi balik. Banyak seleko dia. Di bawah tuh saya tengok macam rata sudah. Saya rasa yang bukit tadi itulah area bukit ular. Oke. Harap-harap lepas nih jalan semua cantik, supaya kita boleh pecut. Azia nih slow, dari tadi dia slow. Oke, jadi ini jalan selepas Pekanbaru, Kampung Botition. Kampung Botition Beluran. Oke, jadi tadi saya nampak ada satu dewan besar tuh, masih baru. Yang itu nama dewan dia Dewan Datuk James Ratib. Jadi saya rasa yang itu YB di sinilah. Oke, jadi dia punya jalan sini cantik lah, terjaga. Tidak tahulah di depan, tapi so far dia punya jalan ni
lama sudah nih tidak rusak, sebab mungkin tebal lah dia punya semen kan, aspal. Cantik, jalan dia cantik. Ada satu jalan lurus. Tidak tahu di depan sana tuh macam mana. Harap-harap semua oke lah. Nah, ini area Pamol lah nih, area Pamol. Kalau tengok di map area Pamol lah. Oke. Jadi so far selepas Pekan Botition dari Pitas, macam nih jalan dia. Mana tahu ada yang kerja di sini kan. Jadi bolehlah sini jalan dia cantik. Ini jalan lurus nih. Perkampungan selepas simpang ke macam apa, estate kah kalau tidak silap, Pamol tu. Oke, jadi di sini saya ada nampak juga rumah-rumah besar macam ni nih. Oke. Ada pencawang, oke, jadi lain di sini baguslah. Saya tengok tadi 4G plus, jadi tiada masalah lah kalau lain. Oke, jadi ini saya mau kasih tengok kamu balik. Ini dia di kawasan sekitar Pamol. Oke, pandangan dari sini. Jadi kalau kamu nampak yang itu Bukit Bukau tu menghala ke Ranau, oke, ke Telupit yang di situ sebelah Pitas. Tapi yang ini tertutup lah, ditutup oleh ni sawit, tapi tidak apa. Sini terusan mil, oke. Ini dia, cantik. Boleh nampak Arab, boleh nampak lah dia punya bukit tu. Ini. Kalau kamu nampak depan-depan memang cantik ini. Itu. Oke. Ini dia kawasan Pamol. Kita lebih kurang dalam 20 menit lagi lah sampai ke roundabout Sapinango. Oke. Jadi sini penempatan orang-orang pun memang banyak sudah lah. Ada sawit, ada rumah-rumah orang kampung. Tadi kita limpas Sungai Labuk. Sungai Labuk ni dia sungai yang besar lah. Dan tadi saya tengok aliran dia tu deras. Oke, ini dia jalan selepas Bukit Tular tu memang semua kawasan rata saja. Kebanyakannya rata lah sini. Kalau tanam kelapa sawit, saya tengok sini sawit memang sangat menjadi lah. Tengok kiri kanan ni semua sawit. Campur lah, ada yang estate punya, ada orang kampung punya. Oke, jadi sekarang saya sudah sampai di Sapinango. Jadi kita kena ambil jalan sebelah kiri lah. Sebab yang ini menuju ke Sandakan. Menuju ke Sandakan, Tawau, Lahadatu, Kinabatangan. Inilah dia jalan. Jadi jalan tadi di Jalan Paitan tu, Sapinango ataupun Paitan, di area sana. Kalau dari Pitas menuju ke Sandakan, selepas Pekan Paitan tu banyak jalan yang oke lah. Jalan dia makin oke sudah. Cumanya kalau dari sebelum Paitan tu, kalau dari Pitas jalannya tidak oke. Oke, jadi sini ada pemeriksaan polis lah. Jadi mau pelan-pelan.